Onun niyetimiz. Boyun eğmeyenler, baş kaldıranlar. Desene gayrı İnegöl'ü almak evvelkinden daha zorlaşmıştır. İnegöl'ü almanın tam da vaktidir. Öyle veya böyle alacağız. Pusatlar bugün İnegöl için konumdan çıkacak. Bize düşen Yenişehir'e emanet aldığımız gibi Osman Bey'e teslim etmektir. Her şeyin bir vakti vardır. Bizim olanı almaya gideriz. İnegöl'ü almaya gideriz. İnegöl içinde gayrı vakit geldi. Allahu Ekber! Ya Allah! Onların en kıymetli mülklerini alacağım. Osman'ın evlatlarının canını isterim. Evlatlarıma dokunmayacaktın. Hazır! Kazamız mübarek ola.